Madoù gant ar vezh 'ta gwelet 'oa bet gant un tamm termaji plouz gwisket an istrogell-se. Cheuc'h, me 'lâr deoc'h, gant ur bragoù berr vil, ur roched wenn deut er-maez e bragoù, deut er-maez deus e bragoù. Er-maez e bragoù, zo mat. Ar war ar panell. Hag ur gravatenn lous gantañ, da'm soñj. Ne c'halle bout nemet ur saoz. Digarezit, Régine. Ma e oa o vrallañ er leier dirak an ti-post. O tennañ ur roioù. C'hwi 'oar ar saozenn-se ne ouzan ket petra eo an euroioù. Tud diwar-lerc'h Ar mintin-mañ evit mont d'ar foar gwelet 'm eus un den divalav-tre. Leuroù du ha ruz, botoù disheñvel, unan gwer, unan ruz, bragoù berr, tre ha strizh, ha strizh, james kement-se. Malloc'h teu 'lâran. Ur vezh ha gwashoc'h c'hoazh eo prenañ patat patoz gant ar vaouez gozh a oa spontet da wel an istrogell-mañ. Evel-se trouz bras e oa savet war an dachenn. Ar polis a oa bet galvet. Lâr ar polis n'eus ket lâret netra. Gwell 'ta peseurt gwiskamant eus ya. Ne c'hallont ket lâret lakaat emañ 'ba 'n toull-bac'h e ibil zo kuzhet. E gorf eo. Petra 'peus deuet bichit donc? Netra. N'eo ket Bon, echu. n'eo ket echu, non, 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 peogwir zo tamm, ya, n'omp ket tud prim. Ha goût 'rez petra 'm boa gwelet er miti-mañ? Ur paotr, ha n'eo ket forzh pehini me 'lâr dit, ma lâr tout! Gant an amzer vrein 'oa miti-mañ, n'on ket kavet gwelloc'h un inosant-se me 'lâr dit, evit gwiskañ ur roched wenn, ma, hag ur bermuda, soñj 'ta. Ha petra 'oa tro-dro d'he gouzoug? Ur gravatenn, putain c'hast, ur gravatenn, ur fucking saoz moarvat. Ha dirak petra 'oa o tennañ fucking arc'hant? Ya n'on ket pelloc'h.